Ҫул-йӗр правилисене асра тытмалла, пӗр вырӑнтан теприне ҫитмелли маршрута тӗрӗс йӗркелемелле, пӗрремӗш медицина пулӑшӑвӗ пама пӗлмелле. Сӗнтӗрвӑрри районӗнче ҫамрӑк ҫул-йӗр инспекторӗсен слечӗ иртрӗ. Хальхинче унта 25 ушкӑн тупӑшрӗ. Паянхи кун тӗлне республикӑри шкулсенче ҫамрӑк инспекторсен юхӑмӗнче 340 отряд шутланать. Вӗсенче 4500 ытла вӗренекен ӑсталӑхне туптать. Кӑҫалхи конкурса Чӑваш Енри 23 район-хуларан ҫӗр ача хутшӑнчӗ. Чи пултаруллисем, чи хастаррисем, район шайӗнче ҫӗнтернисем. Ӑмӑртӑва кирлӗ пек хатӗрленме пирӗн пӗтӗмпех пур, тет тӗп хулари Мускав районӗнче мала тухнӑ ушкӑн ертӳҫи Андрей Ильин. Ятарласа лаптӑксем пур, велосипедсем тоже пур шкулӑн, хӑйӗн илсе хатӗрлесе хунӑ. Сам хӑйсен хӑйсен хатӗрленӗ дорожка пур. Вӑл ну, хатӗрленеҫ ҫулӗпех. Шкулта соревновани ҫак методпа ирттереҫҫӗ. Вара унтан районта, вот районта сам халь ҫӗнсе илчӗҫ. Вара хӑйсем валли ҫул уҫрӗҫ республикӑра выступать тума. Икӗ куна пынӑ ӑмӑртура ачасен ултӑ станцире хӑйсен ӑсталӑхӗпе тавҫӑрулӑхне кӑтартмалла пулчӗ. Аслӑ ӗҫтешӗсем ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑх йӗркине, пӗрремӗш пулӑшу пама, велосипедпа тӗрӗс ҫӳреме пӗлнине пӑхаҫҫӗ. Пултарулӑх конкурсӗнче те тӳресене тӗлӗнтермелле слета хутшӑнакансен виҫҫӗмӗш, тӑваттӑмӗш класра кӑна пулин те ачасем пӗр вырӑнтан теприне ҫитме тӗрӗс те хӑрушлӑхсӑр маршрут йӗркелеме пӗлеҫҫӗ. Пӑтӑрмах тухас пулсан аманнӑ-суранланнӑ ҫынна инкекре хӑвармаҫҫӗ. Ҫул ҫинчи паллӑсем умӗнче те ҫухалса каймаҫҫӗ. Патӑрьел районӗнчи Ульяна Осипова та юлташӗсемпе ҫӗнтерес тӗллевпе килнӗ ӑмӑртӑва. Манӑн тете виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Октябрьте Анапӑна канма кайнӑ. Эпир кашни кун шкултан уроксем хыҫҫӑн юлса фигурное вождение тунӑ. Ҫак конкурсра эпир эпӗ пӗрремӗш хут хутшӑнса куратӑп. Ҫак питӗ лайӑх вырӑнта эпир вӑтӑрпӗрмӗш ҫул ирттеретпӗр ӗнтӗ ҫак слет юита. Пӑхсассӑн ӗнтӗ ҫак ачасене хатӗрлетпӗр ҫул ҫинче инкексенчен ҫӑлса хӑварма. Ҫак мероприятисенче ирттернӗ чухне велосипедпа асӑланма ҫӳреме, правилӑран движени сдавать тума. Пурнӑҫра кирек епле професси суйласан та ҫак хӑнӑхусем яланах кирлӗ. Владимир Романов слета хутшӑнакансенче пысӑк шанӑҫ та яваплӑх пулнине каларӗ. Вӗсен хӑйсем мӗн пӗлнине шӑллӗ-йӑмӑкне те вӗрентмелле. Тепӗр чух юраман тӗлтен ҫул урлӑ каҫма хӑтланакансене чармалла. Машинӑпа ачасене йӗркене пӑхӑнмасӑр лартса ҫӳрекен, хӑрушсӑрлӑх пиҫиххипе ҫыхӑнман ашшӗ-амӑшне асӑрхаттармалла. Пандемие пула икӗ ҫуллӑх тӑхтав илнӗ ҫамрӑк инспекторсен ӑмӑртӑвӗнче ҫулран-ҫул хӑйсенчен никама ирттермен Вӑрнар районӗнче аҫӑмҫырмасем ҫӗнтерчӗҫ. Авӑн уйӑхӗнче вӗсем республика чысне Раҫҫей шайӗнче хӳтӗлӗҫ. Иккӗмӗш вырӑнта Муркаш шкулӗнче вӗренекенсем, виҫҫӗмӗшӗнче Етӗрне районӗнчи Аркадий Айдак ячӗллӗ Тури Ачак шкулӗн ачисем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Михаил Солин.